بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء، number 4، بعد بسم الله الرحمن الرحيم، قال رب يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. Yari na kitaniyu sa ika number 4 sa Suratul Anbiya. In kabi na-explain ku kaniyu in hal sin life natu' sa dunya. Na-explain ku kaniyu in dunya awn umur niya. Biya' da isab katu' awn umur, tubtubad sin umur niya. In kitaniyu, way kitaniyu nakahati sa kunu' kitaniyu matay. Hawnu kitaniyu area makakubur iban matay. Malaingkan dirihilan kitaniyu sin Allah ha manga sign sa hapit na kitaniyu matay. Ya. Way kitaniyu nakahati, di' kitaniyu magkahagad sa manga tau nakaingat sa kamatay niya. Wayruun hambuuk katu'taniyu nakaingat sa kamatay niya. Unu adlaw, unu month, unu year. Wala'. Tunggal in Allah nakaingat. Dirihil hadja katu'taniyu sin Allah manga sign. Biya' da isab explain ku kaniyu, in sign na hapit na kaw matay, apabila in umur mu limatung na sa 40. Yan, hapit na kaw matay yan. Ayaw na kaw maghuna-huna sa awn pa 40 na kabin. Na, ika number 2 sign na hapit na kaw matay, apabila maputi na in manga pungut mu, manga buhuk mu, manga sign yan, sign. Sa biya' kahantang laung sin pungut maputi, ready na kaw, kahapit na kaw. Ikatu, in manga sign na hapit na kitaniyu matay, apabila awn na mapinda ha katalug sin baran natu'. Yaun na in mata mu di' makakita', in tagna' masawa'. Yaun na in taynga mu tagna' masawa' in pagdungug mu bihaun. Unu di' kaw silawakan, na di' kaw makarungug. Yan hapit kaw in matay. Ya. In tagna' makarakaw sa hangka karut. Maramu tuud in hangka karut. 60 kilo maramu. Allahu Akbar. Bihaun ini, manga hangka kilo ra kunu' maramu. 2 kilo. Tuwan, pahati sin Allah sa hapit na kaw. Hapit na kaw. Ya. Yan in manga alama. Balik kabi, na-explain ku kaniyu in manga alama, hapit na isab matay in dunya. Pasal awn kamatay sin dunya. Allahu Akbar. Nakarihil ku kaniyu in sign, hapit na matay in dunya, tungka sign. Sign limabay. Way na limabay na. Ikamaruwa sign bihaun. Yari bihaun amu ini nakapaglamugi kitaniyu sa sign bihaun hapit na malarag in dunya. Ya, biya' nasabbut ku kaniyu, in manga babai magbagyu, wayruun bagyu. In pamilya magkakalu. In kada isa katu'taniyu, sumud na sa pangatayan niya in kaku', kaku', kaymu, kaku'. Kaku' da isab. Hati niya biya' manapsu. Ya. Yari na isab katu'taniyu, ha life natu' bihaun na present, in manga tau, in sunnat sin Nabi Muhammad, bid'ah. In bid'ah, sunnat. Nasabbut ku kaniyu kabi sa in sign, bihaun na present, Tumaud na in naka-recite sa Qur'an, malaingkan wayruun sayu niya ha meaning. Sign yan. Ikaruwa sign yan na masuk na adlaw kiyamat. Mabanus na in naka-recite sa Qur'an, malaingkan wayruun sayu niya ha meaning sin Qur'an. Mabanus na biya' na. Maskin hawnu ku ha hula', maya pag-recite sa Qur'an. Mataud. Bukun meaning in yan mangi', malaingkan sign sin masuk ni adlaw. Bali, na-explain ku da isab kaniyu kabii in sign, 10, amu yan in last. Last. Apabila dumatung na kātu'niyu 10, narakun na sin Allah hi Israfil, ha yadtu bihaun sa simud niya in turutut. ونفخ في الصور. Yadtu bihaun sa simud niya. Hangkan in Nabi Muhammad iyasubu, biya' diin na laung niya in katug ku sa parasahan in bihaun laung niya, yadtu na sa simud hi Israfil, amu in turutut. Nagtatakad aku man sa, go! Biya' diin laung niya in katug ku. Allahu Akbar. Hati niya, nag-ready hadja hi Israfil makarungug sa bichara sin Allah. Go! Di' niya na kailangan ikawaun, ipakayadtu na ha simud niya. Allahu Akbar. Ya. 10 yadtu nasabbut ku kaniyu kabii. Hangkan na manga tuwan, in sign sin manusiya', nalarak in dunya niya. Wayruun karayawan sin life niya ha dunya, duwa lang. Tumtuma niyu, tuud ka duwa. Apabila masipat sin life mu sa dunya in duwa, da mag-agas-agas in sarili mu sa lawm, wayruun pus mu, manusiya' wayruun, walang pus. Wayruun paida mu manusiya' naghulat ha dunya, wala'. Maluhay tuud na, duwa, duwa. Ika number one, nakawa' natu' sa ayat Qur'an, ha. Ika number one, 50% lang sa akal mu in kamatay mu. Kailangan 80%. Kaya, sa 24 hours sa life mu, kailangan 80% sa akal mu in anywhere, anytime, mamukpuk sa lawang mu si malakal maut. Apabila laung mu malayu' pa, nalarak in life mu sa dunya. Nagkangi'-ngi' in life mu sa dunya. Laung mu malayu' pa, makusug pa in baran. Ay, di', di', di'. Nalarak in life mu sa dunya. Kailangan in agama Islam, maskin unu in kabata' mu, kakusug mu, kaway sakit mu, ayaw mu tuud iga sa pangatayan mu in anywhere, anytime, dumatung kaymu malakal maut. Amuna ini in sakit na nakaratung bihaun sa dunya, in kamatauran katu'niyu, kiyalupahan niya in pakuburan niya. Wala'. Kimaun, timug, nag-asawa, kiyalupahan niya in akhirat niya. Matarang, matampal in bichara sin Nabi Muhammad. Dungugan niyu, ha. من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. Hadith sahih. Hisiyu-siyu laung sin Rasulullah in 80% in akal niya adlaw-adlaw matay ra siya. Adlaw-adlaw dayn sa pagbati niya sa subu, dakula' in akal niya sa lawm niya, matay ra aku. Allahu Akbar. Apabila laung sin Rasulullah, kabihan in akal mu sa pagbati mu, makasud sa akal mu 80%, matay ra kaw. Na laung sin Rasulullah, dihilan ka sin Allah sa kamayaman. Bukun in meaning niya kamayaman mataud sin. Di', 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 di'. Ibutang niya in kamayaman mu duun sa pusu' mu. Apabila in manusiya' kabutangan sin Allah sa kamayaman sa pusu', maskin unu in makawa' niya ha dunya, alhamdulillah. In meaning niya, maluhay masukur. In manusiya' maluhay masukur sa life ha dunya, mayaman. In mayaman yaun, di' masukur. Makausaha 1 million, laung niya kulang pa. Miskinan. Kay meaning sin miskinan ini nakasisita'. Allahu Akbar. Nakasisita sa ganap. Na in mayaman yaun, di' masukur. Makausaha sa 1 million, laung niya, sarang-sarang laung niya 2 million. Unu nakausaha sa 2 million, sarang-sarang laung niya 3 million. Ikaw ini mambu' miskinan, nagtrisikad, makakawa' kaw sa 200, alhamdulillah. Makabina aku sa bugas, iban pirit-pirit. Mayaman kaw, ikaw mayaman. Ikaw mayaman, Allahu Akbar. Ha? Yamu in laung sin Rasulullah, siyu in makatumtum sa akhirat niya laung sin Rasulullah. Pagbatin niya, akhirat niya katumtuman niya. Dihilan sin Allah sa kamayaman sa duun ibutang sa pusu' niya. Pusu'. Ya. Duun sa pusu' niya ibutang. In meaning niya, maluhay masukur sa life sa dunya. Aturan niyu. Aturan niyu in manga di ha lawm masjid. Makausaha 300, 400, oh, magsukul. Alhamdulillah. Makabina aku sa pamilya ku sa 3 kilo, iban pirit-pirit. Alhamdulillah. In mayaman, 1 million, laung niya kulang. Mataud laung niya biyabayaran ku yan, tahun niya kulang pa laung niya, laung niya. Subay laung niya 2 million. Dihilan na sila sa 2 million, laung niya kulang da isab. Basta laung niya mabaya' pa kumabi sa manga subdivision. Bukun niya tu mayaman, bukun niya tu mayaman. Unu niya? Kay meaning sin mayaman, di' magkailangan. Di'. Di' kaw magkailangan sa ganap. Allahu Akbar. Ha? Yan in meaning sin mayaman na. Bichara sin Rasulullah. وجمع الله شمله. Iban in manusiya', 80% in akal niya sa akhirat, katan-katan plano niya, tawpikan sin Allah. Katan plano mu sa buhay. Makarayaw kaymu, supultahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 3, أتته الدنيا وهي راغمة. Dihilan siya sin Allah sa life sa dunya, happiness. Happiness. Allahu Akbar. Maskin di' makakaun, laung niya, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Maskin tiyu'-tiyu' da in mausaha niya, happy. Di' magkarukaan. Yan in resulta irihil sin Allah sa manusiya', adakula' in panumtum niya sa patay ra siya. In manusiya' na isab, in panumtum niya sa kamatay, 20%. 80% in dunya. Dunguga ini bichara sin Nabi Muhammad. ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه. Siyu-siyu laung sin Rasulullah manusiya', pagbatin niya, dunya. Hawnu aku ini makabaksa, amu ini biya' makakawa' aku sa 1 million. Hati niya dunya in pikilan niya, sambil di' na makasambahayang subu. Dunya. Na laung sin Rasulullah, dihilan siya sin Allah sa kamiskinan, aruun ibutang sa ut sin duwa mata niya. Duun ibutang in kamiskinan. Unu in meaning niya yadtu? Maskin milyun pa sin niya, miskinan da man mayta' yadtu. Katan-katan makita' niya, kainggitan niya. Laung niya duun ibutang sin Allah in kamiskin niya. Awn na sakatan niya, makakita' na siya sa sakatan na ba'gu, laung niya, nainggit aku. Awn na bay niya, makakita' na siya sa bay ba'gu, di' na siya makatug sa inggit niya. Amu laung sin Rasulullah, dihilan ku siya sa kamiskin, duun ku ibutang sa pag-ut sin mata niya. Unu yadtu, katan makita' niya, kainggitan niya. Allahu Akbar. Ya. Ikaruwa irihil sin Allah kaniya manusiya' dunya in akal niya. وفرق عليه شمله. Katan-katan plano niya, di' tawpikan sin Allah, di'. Oh, magplano, magplano, bini-bini. Di' tawpikan, di' supultahan sin Allah, di'. Di' niya makawa' in kahanda' niya, di'. Laung niya in anak ku ini kabayaan ku mahinang bini, la palpak mahinang adik. Pasal way support sin Allah. Ya. Ikatu laung sin Rasulullah, irihil sin Allah kaniya manusiya'. Dakula' in dunya, in akal niya akhirat, tiyu'-tiyu' ra. Laung sin Rasulullah, ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. Wayruun makawa' niya sa dunya, mahasil niya ha dunya. Ya sa tabiya' na unu in inisukud kaniya. Unu in giyanta kaniya, mayta' mu dumatung kaniya. In meaning niya, apabila dakula' in akhirat in pikilan mu, amu ini, ganapan sin Allah in inisukud kaymu, Rizki, ganapan sin Allah. Ganapan sin Allah. Ya. Yan in meaning niya. Amu yadtu in number one sign, apabila kananaman mu sa life mu sa dunya in biyadtu, na laung mu, nagkangi'-ngi' in dunya ku. Unu yadtu? Mas malaggu' in dunya in akal mu kaysa. Pero apabila mas malaggu' in akhirat, 80% in akhirat, 20% in dunya, laung mu, "Alhamdulillah, ya Allah." Pagsukul kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa, a sign, a nalarak in dunya mu, nagkangi'-ngi' in life mu sa dunya. Apabila di' na kaw mabaya' magbasa sa Qur'an, iban magdungug. Di' na kaw mabaya' magbasa sa Qur'an, atawa di' na kaw mabaya' magdungug, nalarak in dunya mu. Nalarak in dunya mu, tuwan. Okay, ha? Mayta' yadtu? In Qur'an makadihil sa kabarakat sin life. Apabila in manusiya' amu ini pagguwa' sin suga', nagbasa sa Qur'an, in 24 hours yan mabarakat in life niya. Natural niyu bihaun in life sin manga Muslima. Tiyu'-tiyu' ra in mabaya' magbasa sa Qur'an. Ukaban nila hadja Qur'an, umikaun miyatay. Allahu Akbar. Yaun sa bay, piyuputus. Unu in? Biya' da isab lecture ku kaniyu, ha. In Qur'an di' magbarakat sa pagsiyumun mu. Di', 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 di'. Di' kaniya karihilan sa kabarakat. Di', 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 di'. In Qur'an di' kaniya karihilan sa kabarakat, laung mu subay ibutang sa taas. Ibutang sa, di', di', di'. Di' mu makawa' in kabarakat sin Qur'an sa ibutang mu sa ū mu, kada mu basahun pagsiyumun mu. Di', di', di'. In pagkawa' sa kabarakat sa Qur'an, kabarakat sin Qur'an, basahun mu, iban ingatun mu. Ukaban mu, basahun mu, ampa mu ingatun, u di' kaya', manga biya' ini magdungug ka sa meaning sin Qur'an, makawa' mu in kabarakat sin Qur'an. Tumtuma niyu, ha. Igun natu' in manga adat natu'. Apabila awn saytan, kananaman mu sa bay, atawa anak mu asibi', ibutang mu in Qur'an sa kid niya. Para laung niya di' makasuuk in saytan. Biya' yadtu lang. Biya' yadtu lang, mangahangat nimu sa Qur'an. Di' mu makawa', di' dumihil in Allah sa kabarakat sin Qur'an, ya sa tabiya'. Ukaban mu, basahun mu, ingatun mu, iban hinangun mu. Pasal sin pagsiyumun mu, di', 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 di'. Atawa nakabi ka sa bay, bagu. Laung niya, "Ustad, awn Qur'an duun, kabutangan ku pa bay ku yaun. Sa Qur'an ka supaya magbarakat." Di' magbarakat. Atawa sakatan nakabi kaw sa bagu, brand new. O, biyutangan in sakatan mamu duun sa, o niya sa front. Mamayta' yan. Supaya magbarakat in sakatan, di' makarihil in Qur'an sa kabarakat, sa biya' yadtu lang ipagbutang mu ri. Ya sa tabiya', basahun mu, ingatun mu, hinangun mu. Ampa mu makawa' in kabarakat sin Qur'an. Ya, nakawa' natu' in apabila in manusiya' kulang na in panumtum niya sa kamatay. Ikaruwa, kulang na in pagbasa niya sa Qur'an, in life mu sa dunya biya' life sin karabaw. Way kabarakat. Wala, wala, wala. Biya' life sin hayup. Natural niyu kunu' in kamatauran sin nag-claim sa Muslim, ikataw makabasa sa Qur'an. Allahu Akbar. Aturan niyu in tabiya' ku manga kamatauran sin Muslim. Apabila dumatung, ini practical na. Dumatung in, unu ba in pagdihil sin gubirnu yan? Unu ba yan in pagdihil yan? Ha? Ayuda. Dumatung in ayuda magdihil, maglinya in tau manga Muslim, sari na di' makasambahayang duhur, asar, magrib, subuh. Importante makakawa' sa 2 kilo. Unu kapakain? Allahu Akbar. Nakapakain na in akal mu, ini pagsambi mu hambuuk waktu sa 2 kilo, 5 kilo. Allahu Akbar. Mataud da, mataud. Allahu Akbar. Mataud da di' na makapagsambahayang pasal sin paglinya sa ayuda. Ini pagsambi mu 5,000 sa subuh. Nakapakay in utuk mu. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Yan in situation natu' bihaun, uri kitaniyu kaulungan sin Allah. Sobra pa sa COVID yan na dimatung kātu'niyu, sobra pa sa COVID. Pasal in COVID, in kalarak niya langkat baran natu'. In yan, in kalarak niya, adlaw akhirat. In kalarak niya, pa kuburan in kalarak niya. Allahu Akbar. Ya. Yan in muna-muna, patumtum sa kada isa kātu'niyu, supaya kitaniyu makahali sa yan a manga parkala'. Tumtuma niyu, bukun piyanglangan kitaniyu sin Allah sa magdunya, di'. Kawaun natu' in dunya sa proper, di' magkangi' in akhirat. Biya' diin, di' natu' igun sa akal natu', in laung sin Nabi Muhammad in dunya. Biya' dagat, ini biya' sin Rasul iman niya, tak, ampa ini tak, amuna ini dunya. Hangkatu'. Allahu Akbar. Nakapakay na in akal sin manusiya', larakun niya in maluwag sa hangkatu'. Nakapakay na in akal mu, Allahu Akbar. Bukun abnormal in akal mu. Mayta' ini pagsambi mu in hangkatu' kaysa dagat. Amu na ini laung sin, amu ini manga paniniyu siya, gising. Gising. Allahu Akbar. Ya. Na bali, yari kitaniyu sa ayat sin Allah. Nakawa' natu' kabii in Nabi Muhammad, tiyap-tiyap mag-lecture, mag-agas-agas in manga mushrik. Mag-agas-agas sila. Ha, mayta' magdungug kaw duun? Tau ra yan. Tau ra kitaniyu, magsibu' ra kitaniyu. Bihaun ini. Udu' bihaun. Mayta' magdungug kaw duun sa bagu'? Allahu Akbar. Di' na kitaniyu sa agama sin kamaasan natu'. Mayta' laung niyu? Wala' sang paida makawa' mu duun. Taniyu, ha? Laung sin manga mushrik, mayta' kamu magdungug duun? Si Muhammad yaun, kasibu' natu' ra tau mushrik, tau ra, bukun siya malaikat. Na mayta' in mapanday? Mayta' in agun-agun manglunuk in pangatayan tau karungugan ta? Na laung sin manga mushrik, pagsuran sin saytan. In bichara niyan, bichara sin saytan pababarang. Mayta' nakawa' natu' kabii, ha? Amu in bichara niya pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, sambil mataud na in chismis nila pa guwa'. Dugaing pa in prangka bichara, dugaing pa in chismis sa guwa'. Timurun si Jibril. Laung sin Allah, Muhammad, ayaw kaw masusa. قل ربي. قل، قال ربي. Ini bayta' sin Allah kani Jibril isampay kay Muhammad. Muhammad, in Allah siya in nagparihala sa katan-katan. Laung niya Rabb. Siya in nagdihil life, siya in nagdihil kamatay, siya in nagdihil rizki, siya in amu ini, di' kaniya kabayaan dumihil rizki, di' kaniya dihilan. Kaya, amu na in bichara natu' yan sa ubus natu' sambahayang, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. In meaning niya, in Allah, siya in nagkukontrol sa life natu', siya in nagbuut-buut dumihil, pila, siya in nagbuut-buut di' kaniya dihilan. Amu in meaning sin, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Apabila in Allah kamagkahanda di' kaniya dihilan, na hisiyu pa laung sin Allah in makarihil kaymu? Hisiyu pa? Apabila da isab in Allah dihilan kaniya, na hisiyu duun in makakaya mag-agpang? Wala'. Ini, sira. Bali laung sin Allah, Muhammad, ayaw kaw masusa. Pasal in Nabi Muhammad, tiyap-tiyap kita sa biya' tu mag-agas-agas sa pamilya niya, biya' sumimpit in napas niya. Mayta' ini manga tau ini, manga lasi aku ra sila ini, mayta' ini di' magkagad. Allahu Akbar. In bichara ku kanila ini bunnal. Bukun ku piyaghinang-hinang ka dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan sin Nabi Muhammad, hangkan yadtu, sumakit in dagul sin Nabi Muhammad. Pasal kaingatan sin Nabi Muhammad, hibagsak nila. In bagsak nila naraka'. Amu yadtu in pagsakit. Allahu Akbar. Bali dumatung si Jibril, dayn pa Allah, قال ربي. Laung sin Tuhan mu Muhammad, Rabbi. Imin sin Rabbi ini, Tuhan mu siya in nagdirihil sa buhi', rizki, katan siya nagdirihil. Rabb. Laung niya Rabb. Ya. Laung sin Jibril, Muhammad, يعلم القول في السماء والأرض. In Allah laung niya, masawa, matampal, in kaingatan sin Allah in unu in piyag-agas-agas nila yan. Pasal katan bichara hibal sa pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa lupa', kaingatan sin Allah. Wayruun laung sin Allah maligtas. Yari kikita' ku laung sin Allah. Hangkan na in manga ustad, manga ulama ka, awn na jabuga pa Allah. Awn na jabuga pa Allah. Na di' sila makakaya magbichara sa agama Islam, sa wayruun dalil. Pasal in Allah, yaun nakarungug nakakita', laung niya kaw putingan kaw ustad ulama. Mayta' maghinang-hinang kaw sa bichara, way ku da bichara. Allahu Akbar. Sawpama in manga ulama ka mabuntul lang, ikhlas lang, dakula' lang in iman nila pa Allah, di' sila makabichara sa agama Islam sa wayruun dalil. Way basis. Di' sila makabichara sa agama Islam sa kiyawa' nila sa akal nila. Di', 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 di'. Pasal, yaun nila nakarungug. Mabuga sila, sa' mikamatay. Laung sin Allah, mayta' yadtu ini bayta' mu? In makagyari, in manga wala' ku ini bayta' makagyari. Unu mu kiyawa'? Allahu Akbar. Landu' makabuga. Hangkan na laung sin Allah, ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب. Dayn pinakamalum niya tau ha babaw sin dunya pinakarupang. Ya sa tabiya' na manusiya' mamichara sa agama Islam, sa wayruun dalil, wala' duun bukun bunnal bichara sin agama Islam. Qur'an. In meaning niya, wayruun pinakarupang, pinakababal ha babaw sin dunya, ya sa tabiya' na ustad atawa ulama ang magpaguwa' sa agama Islam sa akal niya lang. Wala' niya kiyawa' sa dalil, iban Qur'an, iban hinang sin manga sahaba. Kaya yan na, bukun natu' ini pangataka ka bichara sin Qur'an. Way na pinakarupang, pinakababal ha manusiya' sa babaw sin dunya. Ya sa tabiya' na magbichara sa agama Islam sa wayruun dalil niya. Laung niya makagyari man. Di' ba wala' niya? Allahu Akbar. Hinang man sin manga sahaba yan. Malaingkan umika-iya sumubu sa amu in manga tau, malawm in panghati, laung niya wala'. Wala' na, hindi. Hangkan na manga tuwan, pagkita' niyu sa adlaw qiyamah, mas mahunit in punishment sa ustad iban ulama. Dayn sa normal a tau. Mas mahunit in punishment sin maingat kaysa normal a tau. Kaingatan in punishment sin maingat, in ingat niya sindikato. Duun sa naraka', abriyan sin Allah in tinay niya ka makaguwa'. In tinay niya nakaguwa' guyud, guyud, guyud niya. Pagkita' sin manga tau naraka', "Ustadz! Mayta' yan? Panghati namu' ini kaw in magkukutba kamu duun sa dunya. Mayta' yan nakaguwa' in tinay mu?" Sumambung in ustadz yaun, ulama yaun, laung niya, "Huun. Aku in magkukutba kaniyu, malaingkan in katan bichara ku kaniyu puting. Wala' sa kitab. In hinang ku lang, supaya kamu amu ini maulung kāku', mapagmahal kāku'." Allahu Akbar. Kasawpama, tuwan, ka in namakaingat, ustad, ulama, ka makusug hadja in buga nila pa Allah, iman nila pa Allah, di' sila makapag-us-us magbichara sa agama Islam sa way dalil. Di' sila makapag-us-us sa manjari. Way nila na-verify sa marayaw, unu ba nahinang sin manga sahaba yan atawa wala'. Okay, ah? Yan na. Pasal in Allah, namayta' siya, يعلم القول في السماء والأرض. Katan-katan bichara sin ipun niya ha babaw sin, ha lawm sin langit, bichara sin ipun niya ha babaw sin lupa', masawa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way lintas mu. Way lintas mu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهو السميع العليم. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag-ukab sin simud mu yan, karungugan niya. Karungugan niya, tuwan. Alim! In manga hinang niyu laung sin Allah, masawa matambal kāku' kaingatan ku. In bichara niyu, karungugan ku laung sin Allah. In hibal niyu, alim. In alim ini, kaingatan ku laung sin Allah. In kimugdan atawa wala'. Hangkan na, tuwan, subay majaga kitaniyu ha di ha dunya sa pagpaguwa' natu' sa simud natu', sa bichara sin agama Islam, iban amu ini action natu' sa parkala' sin agama Islam. Pasal biyabalikan ku kaniyu, in agama natu' ba'gu miyatay in Nabi Muhammad, kumplitu na. Wala' kitaniyu dihilan sin Nabi Muhammad iban manga sahaba, sa laung sin Nabi Muhammad, pagpikilan niyu, wala'. Wala' inibin sin Nabi Muhammad di daun duun question sa agama, wala'. Laung niya in mag-solve, amu ini mahuli manga tau, wala'. In bayta' sin Allah, yadtu hi Muhammad sa Arafah, nagkhutba, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Laung sin Allah, Muhammad, pasal sin hapit na kaw matay, pasal lasa kinakhutba niya yan. Biya' laung sin Allah, kumplitu na in agama mu. Walang kulang, walang labis. Di' na pwede kulangan, di' na pwede ganapan. Ubus mamung pa kaw imam, sa' awn pa laung niya, awn pa kulang. Na mamung kaw sa apabila awn pa kulang, iganap mu. Ikaw na imam a nakaguwa' sa daira sin Islam. Mayta' yadtu, piyahimuting mu in Allah. Na mayta' in Allah sa kumplitu, ubus ini kaw imam, kulang pa. Allahu Akbar. Nakapakay ini in akal, Allahu Akbar. Ini declare sin Allah kumplitu. Ubus laung mu, kulang. Na biya' diin, Allahu Akbar. In Allah na mayta' kumplitu, ubus ikaw ipun, kulang. Allahu Akbar. Awn na jariyan manga subha, manga sindikato sin manga tulibagbag akal niya. Laung niya, Ustad, kulang in agama ha panahun sin Nabi Muhammad. Biya' diin, in panahun sin Nabi Muhammad, wayruun cellphone, wayruun mic. Tumtuma niyu, ha. Ini yan manga tulibagbag akal niya. Ya. In timpu sin Nabi Muhammad, maghindu' sila, wayruun blackboard, wayruun chalk. Uri ka maingat? Malawa kaw. In bichara sin Allah a kumplitu agama. Agama, tumtuma niyu, ha. Pasal sin ini, iban manga cellphone, iban manga blackboard, dagan sin dunya yan. Bukun yan agama, dagan sin dunya. Allahu Akbar. Mataud pa sa di gumuwa' sa dunya. Allahu Akbar. Malaingkan, way connection niya sa agama. Na in tindug natu', katan-katan gumuwa' sa dunya, bukun agama, apabila makarihil sa karayawan sin agama, tabukun natu'. Mic. Wayruun mic sa timpu sin Nabi Muhammad, timpu ni Bilal wala'. Ha? Na di' matawag ini bid'a, pasal bukun ini agama. Pasal sin, amu ini improvement sin dunya. Na, pwede gamitun natu'? Ay, pwede. Pasal pakadihil katu'taniyu, pakasupport katu'taniyu, sa amu ini pagdungug sa agama Islam. Okay, ha? Tumtuma niyu, ha? Na, cellphone. Bang mika gagamit mu cellphone sa karayawan, ay gamita. Ya sa tabi, mika cellphone, gagamit sa mangi', pag-aturan mu sa manga mangi'. Na di' pwede. Di' pwede gamitun mu in manga biya' yadtu parakala'. Mic! Na, mika gamitun sa in mic ini sa pasal sin pagdisko, na di' pwede. Di' pwede, mahinang in mic yaun pasal sin para lang sa pagdisko. Na ayaw, di'. Kaya, laung sin Rasul, in dunya, improvement sin dunya, na pagpikilan niyu. Apabila pakaganap karayawan sin agama, kawaa niyu. Ugaid apabila pakakangi' sa agama Islam, ini kawa. Ini. Ugaid in agama, wala' pa miyatay in Nabi Muhammad, Kumplitu na. Di' na pwede ganapan, iban di' na pwede kulangan. Hangkan na katan-katan agama bihaun. Wala' na pag-agama sin manga sahaba. Tuwan, ibin mu. Pasal laul lang in makawa' mu duun, laul. Wayruun pahala makawa' mu duun. Mayta' yadtu? Wala' nahinang sin manga sahaba. Di' kaunun sin akal ta in, awn pa marayaw bihaun, akabakan natu' sa agama. Allahu Akbar. Way kiyabakan sin manga sahaba. Di' kaunun sin akal ta. Di' kaunun sin akal ta. Awn pa kabatukan natu' bihaun na agama. Wala' kiyabatukan sin manga sahaba. Di'. Di'. Nga. Tumtuma niyu. Yan in parsababan supaya kitaniyu di' malawa' sa pag-agama mabuntul, di' kitaniyu makalabay sa dan tigidlum bitu-bitu. Pasal balikan ku, amura kuman in amu ini pag-asa natu' sa kasurga', apabila kitaniyu di' malawa' ha dan masawa'. Hangkan na kada kitaniyu magsambahayang, wayruun duwaa natu', ya sa tabi na, اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Piyangayu natu', in makaurul kitaniyu sa pag-agama sin manga sahaba. Amu laung niya أنعمت عليهم. Manga sahabat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Piyangayu natu', di' kitaniyu makapag-agama, sa kaingatan natu' kimugdan, ubus di' kitaniyu makaagad. Amu laung niya magdub. In magdub manga tau, kaingatan nila in mabuntul, di' nila kaagaran, di' sila makasunud, pasal sin, awn agama nila dati, pride nila. Di' pwede laung niya ibin. Allahu Akbar. In tawag duun na manga tau, magdub. ولا الضالين. Nag-agama wayruun sayu'. Pagsamba lang. Amu in tawag laung dallin, manga talin, manga laung. Kaya, yan in igun natu', makapag-agama kitaniyu sa nakaingat kitaniyu, malaingkan di' kitaniyu makaagad. Ikaruwa niya, makapag-agama kitaniyu sa pagsamba. Hati niya wayruun sayu' natu'. Ha? Nag-agama kitaniyu, pagsamba lang. O kimugdan, alhamdulillah. Wala' kimugdan, na bahala na in Allah. Di' pwede biya' yadtu, barakallah. Di' pwede laung mu bahala na in Allah. Di'. Pasal mayta', piyarahan kitaniyu Qur'an. Piyarahan kitaniyu propeta. Supaya kitaniyu di' makapag-agama sa jamba-jamba. Pasal apabila kitaniyu makapag-agama sa jamba-jamba, uy, na nalawa' na kitaniyu sa pasing. Ha? Hangkan na in agama natu', balikan ku, baka lecture ku kaniyu, ha. Wayruun pinakamarayaw atawal ha babaw sin dunya, makaig sa sakit, ya sa tabi na Fatiha. Kumpitan mu in sakit yan, pag-ikhlas kaw, pag-ayil kaw, kumpitan mu. Bismillahirrahman, alhamdulillah. Tested. Fatiha. Na, manawal. Laung niya, kiyarungugan ku sa manga ustad, in Fatiha makarihil sa, makaig sa sakit. Testingan natu' kunu', testingan. Ay. Di' yadtu magpaida, di' yadtu umug, di' magbarakat na ito, ito. In niyat mu testing. In meaning niya, way kuwan mu kana, way kuwan mu kaniya. Wayruun hati niya, bukun kaw sure. Allah. Testing. Allahu Akbar. Di' pwede pag-agama testing. Di' pwede pag-agama jamba-jamba. Di'. Sambahayang kaw. Sa' ini-sure mu in kimugdan, mayta' yadtu? Himati kaw muna sa agama Islam, sa labay sa manga amu ini manga maingat, labay sa propeta, labay sa Qur'an. Himati kaw. Ubus nagsambahayang kaw. Laung mu pagsamba lang. Di' pwede. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, in first daakan katu'taniyu, na bukun sambahayang, bukun. In first daakan katu'taniyu, bukun sambahayang, bukun haj, bukun zakat, di', di', di'. Okay? In first daakan katu'taniyu, mag-iskul. Humati. Allahu Akbar. Humati. Pasal, wayruun puus sin sambahayang, wayruun puus sin zakat, wayruun puus sin puasa, wayruun puus sin haj. Apabila di' mu kaingatan in upat kaparkala'. Tumtuma niyu, ha. Apabila in upat kaparkala' kapalpak, in pagsambahayang mu yan, wayruun puus. In paghaj mu, wayruun puus. In pagpuasa mu, damikkiyan wayruun puus. In pagzakat mu, wayruun puus. Apabila bukun clear kaymu in upat. Tumtuma niyu tuud, ha, upat, kailangan i-check natu' sa pag-ibadat natu'. Unu in number one, nagkaagad kaw sa 100% in Allah, awn. Awn Allah. Awn Allah. Okay? Malaingkan in yan na panghati mataud niya isab in kalaung. Laung sin kaibanan in Allah maskin haun duun siya. Dumalil pa in manga ulama, وهو معكم أينما كنتم. Maskin haun kaw nakabutang, maskin duun ha lawm sin CR, yaun in Allah. Dan kitaniyu. Asin, aras niya. Pasal in Allah, di' niya kailangan in makhluk niya. Tumtuma niyu tuud. Di' niya kailangan in makhluk niya. Okay? Umika ibayta' natu', yadtu sa taas in aras niya, iban niya kailangan in aras. Malaingkan yadtu ha taas in. In manga ulama namayta', sa laung niya maskin hawnu kaw yaun in Allah. Awn pa manga ulama, harung niya, laung niya in Allah, sumud pa baran. Critical na manga akida. Ya. Ya. In bichara yadtu, وهو معكم, in tafsir niya, in Ahlus Sunnah wal Jamaah, in pagpamining niya sa وهو معكم, support niya. Iban tabang niya. Maskin hawnu kaw nakabutang, apabila nagkaagad kaw kaniya, dumatung in support niya kaymu. Kaya, bukun in zat niya, di'. Pasal in zat niya, yadtu sa taas sin aras. Allahu Akbar. Kaya, yan in number one, kumugdan in pag-ibadat mu, apabila kimugdan in panghati mu sa Allah. Na mayta' in panghati mu, kailangan magtakbir kaw, sumud in Allah sa baran mu. So, unu na ka-abnormal. Ikaw pa pakakaya maskin si Musa. Laung sin Allah, lantara, di' kaw makakaya umatud kāku' Musa. Yadtu propeta. Na ikaw, unu kaw? Allahu Akbar. Na laung sin Allah, Musa, okay lang, magpakita' ku muna, testingan ku muna in būd yaun ha batu. Atura, umi ka makakaya, ampa ku magpakita' kaymu. Na laung sin Musa, okay. Na فلما تجلى على الجبل. Sa kutika tiyawag sin Allah in būd, laung sin būd, laung sin Allah, būd, atud kaw mari. جعله دكا. Miyustak in būd. Najagtag in būd. Si Musa, imatud, nalipung. Allahu Akbar. Nakapakay na in akida pasurun sa baran, di' magjagtag kaw. Allahu Akbar. Nakapakay na in akida in maskin hawnu kaw yaun in Allah miyamagan. Di' kaw magjagtag. Allahu Akbar. Karna' subay kumali kitaniyu ha. Apabila in akida mu, in Allah sumud kaymu atawa maskin hawnu kaw yaun, in sambahayang mu useless. Pasal wala' kimugdan in panghati mu pa. Wala'. Ikaruwa niya, supaya tabukun sin Allah in amal natu', iban sambahayang natu'. Kailangan, katan-katan kita' natu' ha lawm sin dunya ini, ha lawm sin langit, katan-katan kita' natu', makhluk, di' kitaniyu maghuna-huna sa, awn pa napapanjari, dugaing ha Allah. Makakita' kitaniyu sa plane. May piyapanjari sin Amerika. Di', di', di'. Piyapanjari sin Allah. In hinang hadja sin manga scientist sa Amerika, in a symbol, in amu ini piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ra isab in piyapanjari. In ikaw lang, in dihil sin Allah kaymu manusiya', makakaya kaw makasimbol. Okay, ah. In akida natu', katan-katan kikita' na ha babaw sin dunya, in manga makhluk, wayruun duwa-ruwa, in pangan, in akal natu', in akida natu', wayruun dugaing napapanjari. Tunggal? Yan in number two. Kasupaya tabukun sin Allah in amal mu. Ika number three, amuna ini mataud in kapalpak. Number three, mataud kapalpak. Kailangan apabila huminang kaw sa ibadat, 100% ikhlas pa Allah. Umi ka maghinang kaw sa ibadat, 50 pa Allah, 50 pa manusiya', ay wala'. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa 80 pa Allah, 20 pa manusiya', di' kabayaan sin Allah. Di'. Di' kabayaan sin Allah Ta'ala. Di' tabukun sin Allah amal mu. Kaya biya' da isab lecture ku kaniyu, ha. Nag-hajj. Timawag mari sa manga pamilya niya. Pahinangi niyu aku sa unu ba yan? Karpulin kasupaya makita' duun sa piyapi' in nag-hajj aku. Ibutang mu na 50 in kaikhlas niya pa Allah. Balaingkan 50 pa. Karpulin yaun na, oh, nag-ihram, oh, nagduru apa. Mayta' itu ini biya' tu. In yan di' pwede ipagampu yan lillahi ta'ala, in ibadat. Okay, ah? Na mayta' biya' yadtu, ukian natu'. Na kada kitaniyu mari pa masjid, magpapatak kitaniyu kaw magpaghinang kartulin. Ibutang duun sa lawang yaun sin manga masjid yaun, may nagsambahayang kaina Isa iban Magrib. Oh, nagsambahayang. Yan in ika number 3, kailangan maikhlas kitaniyu katan ibadat. Sambahayang, puasa, hajj. Ha? Unu duun in manga ibadat, kailangan 100% ikhlas pa Allah. Di' pwede may 99, di'. Apabila 99, di' tabukun sin Allah, di'. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, way na kabukaan ku, kabukaan ku pa yan sa kidagyal, dumatung sa ummat ku. Four, mataud da isab kapalpak. Magkahagad kitaniyu sa katan-katan pangannal sin Allah, siyabbut niya sa Qur'an, iban siyabbut niya sa hadith. Magkahagad kitaniyu sa pangannal sin Allah, iban sipat sin Allah, siyabbut sin Nabi niya. Okay? In pangannal, kaingatan natu', ini pakita, ini pahati sin Allah kātu'niyu, 99. Malaingkan ayaw tuud maghuna-huna sa amu na in pangannal sin Allah. Duun hadja 99, di', mabanus in pangannal sin Allah. Mataud in pangannal sin Allah. Allahu Akbar. Malaingkan ini pahati niya kātu'niyu, 99. In sipat sin Allah, mas mataud pa sa 99. Mas mabanus pa dayn sa 99. Hangkan di' kitaniyu magkahagad sa manga ulama, dumatung kātu'niyu, in sipat sin Allah kawaan. Unu in kawaan, Allahu Akbar. Okay. Malaingkan in kaida natu', titindugan natu' sa sipat sin Allah, iban pangannal sin Allah, ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. Di' pwede ipagsibu sa makhluk niya. Hangkan na awn manga ulama, kaingatan niya akida niya, makarupang in akida niya. Maya, magkahagad kamu sa in Allah makarungug? Huun. Magkahagad kamu sa in Allah makakita'? Huun. Malaingkan in pagkahagad namu' sa Allah makarungug way taynga. In pagkahagad namu' sa Allah makakita' way mata. Na, biya' diin in makakita' way mata? Biya' diin in makarungug way taynga? Kunu' hinagal. Malaingkan in akida natu', in Allah makakita' awn mata, makarungug awn taynga. Malaingkan ليس كمثله شيء. Di' mu kaya pikilun sa maya biya' taynga sin biya' ini, di' mu kaingatan, di' mu kaingatan. Di' pwede ipag-compare mu in Allah sa makhluk niya, di'. Malaingkan magkahagad na kitaniyu sa awn mata niya, awn taynga niya. Pasal siya nagbayta', وهو السميع البصير. In Allah makarungug iban maka Qur'an. Allahu Akbar. Ha? Ubus, in akida mu, makarungug, way taynga. Na. O, na akida yaun in karupang niya. Makakita' wayruun. Unu na, Allahu Akbar. In akida natu', makarungug in Allah, in meaning niya awn taynga niya. Biya' diin in taynga niya, ay ليس كمثله شيء. Di' natu' kaingatan, di' natu' maka-compare sa taynga sin makhluk, di'. Wallahu a'lam, di' natu' kaingatan. Makakita', awn mata. Huun, awn mata. Malaingkan ليس كمثله شيء. Ayaw mu tuud isud sa akal mu in biya' mata sin Milikan, biya' mata sin Arab, di', di', di'. ليس كمثله شيء. Di' mu kaingatan Tuhan, kawi, di' mu kaya ipag-compare sa makhluk niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan, kailangan matarang, masawa ha pusu natu', akal natu', supaya taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga amal natu', sambahayang natu', manga tuwan. Amuna yan in laung sin sila tawhid. Tawhid. Apabila in tawhid mu kakimugdan, in katan amal mu kimugdan. Apabila ipanawhid mu pa Allah, wala' kimugdan, in katan-katan amal mu palpak. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.